Кирдивиесь аравтсь эрзятненень альтернативань инязор. Знярыя Россиянь пропагандань ресурст сравтнить информация эрзянь инязоронь кочкамотнеде, конат ютасть аштемковонь комсьнилеце чистэ, Саран ошсо, Пушкин лемсэ Национальной библиотекасо. Мордвань чиновниктне кувать эзть арсе ды тейсть параллельной эрзянь раськеайгема, Атянь эзем, конасонть 20 ломанть, кемкавксо атянь таркас. Инязор, конань кочкить Пушкин лемсэ библиотекасо, Раськень озксонь таркас. Койлув, кона кемекстазь Татьяна Ларинань фондсо. Учотано, мезе сынь кармить тееме промксонь ды видекуронь таркас. Те Пушкин лемсэ атянь эзементь неявить бюджетэнь сферасо важодицятне Татьяна Ларина, Анатолий Баргов, Геннадий Дулкин ды лиятнеяк. Известия Мордовии пропагандань помойлаткось сёрмады: Келя Пушкин лемсэ библиотекасо кочкамотнесэ инязорокс ульнесь аравтозь Мордовия Республика рузонь драмань кирдиень театрань актёрось Сергей Адушкин. Тешкстасынек, неть кирдивиень онгицятне атянь эзем ды инязоронь валтнэнь кардызь кечкасо, кавычкасо, теке чарькодсть, атянь эземесь ды инязорось аволь алкуксонь. Ильведевксэсь тусь якамо-пакамо ламо сайтка. Паряк истя ульнесь сёрмадозь кирдивиень методичкасо. Палозо весе толсо. Россиянь Федерациянь чиновниктнень арась мелест мадстямс палыця виртнень. Келя, тень, экономикадо арсезь, арась смустесь. Паряк, те та-кодамо сатирик кулянть путызе? Неть чиновниктне аволь Кремлясо. Сынь неть палыця виртнень вакссо, ды лиясто виртнесэяк. Мейсь истя? Секс, истя эрси, зярдо кирдивиесь оккупантонь. Вана Красноярск буйсэ комиссиясь сась мельс а мадстямс велень паломатнень Эвенкень, Усинскоень ды Туруханскоень виряшкотнесэ. Тарго ютазь 93 палыця гектартнэ велявтовсть аламодо а кото тёжа гектарс. Теке кияк а капши мадстямо толонть. Истя Чукоткасояк, косо палыть 36 тёжат гектарт, Якутиясо вете тёжа котосядт кодгемень кавто гектарт ды Магадан буйсэнть кавто тёжа кавтосядт вейке гектар. Паряк, шкань ютазь, неть чиновниктне сыть мельс а пандомс пенсиятнень, а пандомс важодемань кисэ ормапаницятненень ды школасо важодицятнененьгак. Мезекс? Те экономически невыгодно. Россиясо седе ламо ломанть кармасть сайме долкс ярмакт учозь важодемань кисэ пандоманть. Тувталось сэрей инфляциясо ды а капшиця индексациясо. Кавто иеть теде икеле те нурька кредитэнь пельксэсь ульнесь ансяк кото процентт весе кредиттнэде, а ней сон кайсь кемень процентс. Натой важодиця ломантнень, конататнень пандыть секень ярмактнень, течи улить финансонь стакачист. Россиянтнэнь кармавтыть ярмаконь вешнезь кочкамс спецоперациясо уредеманть. Содавикс Россиянь оппозиционер, журналист ды блогер Илья Кашин ёвтни, кода Украинань каршо тортингесь невти Россиянь раськетнень авейкексчинть. Рузтнэнь келя покордыть. Минь содатано, кода Татарстансо, Башкортостансо анокстыть ды теить ушманкурот, конататнень седе парт условияст тюремстэ. Минь содатано, кода чипеле ёнонь Осетиянь ушмантнэ тандадсть чавомадо ды тусть тортингестэнть. Сынест тень кисэ мезеяк арасель. Улить чеченецт, конат ве ёно тортингенть теить тиктокс эриванмот, а сынст тень кисэ казить. Сынст эйс а леднитькак, а вана рузтнэнь кияк а жали, ранги Кашин. Андриян Николаев, легендань космонавт Чувашиясто, вейкесь колмотнеде, конат васенцекс ливтясть космосов. Ломань, кона тосо лиснесь ушов скафандравтомо. Ней сондензэ теить эриванмо, кино ды ёвтнемга эйкакшпингеде вешнить славян чама эйкакш цёра. Тень пингстэ содамга цёракась чувашонь келенть. Те кода истя? Мейсь нейке а вешнить рузонь эйкакшт? Кармить эли а кармить кастингень ютавтомсто мелявтозь расань ваньксчиде пряловажань онкстамо? Кевкстни Кежей Чувашия телеграм-каналось.